Ngonyaka wamashumi amathathu oko kwaqulunqwa umgaqo siseko welizwe loMzantsi Afrika ongowona uneenguqu zamalungelo oluntu kwihlabathi jikelele. Njengenxenye yephulo le#30for30 siphonononga amanqaku angamashumi amathathu aqulathe kwisibhengezo samalungelo oluntu ehlabathini nokuba anqamana njani nempilo ephilwa ngabantu mihla le. Ukanti namhlanje sijonga kwinqaku lesibhozo eliqinisekisa ilungelo kwichiza okanye isisombululo xa kuthe ilungelo lomntu lanyashwa. Kodwa ke uninzi lwabemi baseMzantsi Afrika ukufikelela kubulungisa kusengumqobo. Umbuzo omile uthi abemi baseMzantsi Afrika balufumana njani ulungelwaniso xa amalungelo angundoqo enyhwefulelwa? Ibe kanti yintoni indima edlalwa yikomishoni yamalungelo oluntu yaseMzantsi Afrika, iSouth African Human Rights Commission, ekuphenduliseni abo benza gwenxa? Ukanti ukusinceda ukupheka siwophula lo mba masamkele umkomishanala uNomahlubi Kwinana osuka eSouth African Rights Commission. Commissioner Kwinana, masikubulise sikwamkele eSABC Lihaye. Sibambe ngazibini ngexesha lakho ngalentseni. Ngibulela ukuba nethuba lokuthetha nani, sibulise kuba abantu ekhaya. Commissioner, xa umi waseMzantsi Afrika enyashelwe amalungelo, ngowaphi amanyathelo nokuthatyathwa ukufumana uncedo? Angasebenzisa iSouth African Human Rights Commission aze phaya because ikhona kuma-province onke, sinama-ofisi konke ama-province. Kunama-forms azakwazi uba awafilishe, and lama forms ke azaya through the processes. Sinento phaya sibiza i-complaints handling procedure esifollowayo, and then sizawajonga, and then bese decide ke uba awela kuthi okanye mhlambe afanele ayise kwenye mhlambe i-institution. But xa kweyethu ke then izaya through the processes, ultimately izawufika phaya mhlambe sizawusebenzisa some of our powers siyise kwi-subpoena hearing. Kwelinye ixesha singawathatha ke siwayise kwi-equality court okanye singabuyela futhi siwayise kwamanye ama-court ezinye ke depending ukuthi ama-case akhona anjani azabe aze kuthi. Njengokusitsho mkomishanali into yokubana yonke loo nto ixhomekeka kumatyala aza kuni ngaphambili. Abantu abaninzi bayawaqonda amalungelo abo kodwa bayazi ukuba bangankqonkqoza phi xa befuna uncedo. Kutheni le nto kubalulekile ukuba izisombululo zikwazi into yokubana nifikelele kuzo njengokuba kulula ukufikelela ekwazini amalungelo? Kubalulekile kakhulu ngoba xa umuntu understanda amalungelo akhe iyenza umsebenzi wethu nawo ube lula. Siyakwazi uba sifumane more cases zireportiwa phaya e-Human Rights Commission. Xa abantu bengazi ke kwelinye ixesha siyakwazi uba sibone izinto mhlambe phaya kuma-social media okanye ezinye ke zilethwa ama-members of parliament, ezinye zibe ama-political parties, ezinye just members of the communities that are concerned. And then ke bese sijonga ezinye ke iba because it's a commissioner-led inquiry. Kufana nenye besiyenza recently ye-food systems inquiry because siye sabona uba there are difficulties with regard to food systems in the country. Kune-stunting, abantwana babulawa yindlala, abantwana bayafa as a result of not enough food or nutritious food being given to them. But ke in our inquiry ke different things are coming out, yet we've got stunting being a problem. Njengokomkomishanali ubalula uluhlu lwamatyala ahlukileyo kuquka i-food systems. Mhlawumbi ngeziphi ezinye izikhalazo ezinokwenza namalungelo esingatsho into yokubana zixhaphakile eniye nizifumane kuluntu? Ezinye ke sinokuzifumana ziyavaria ke zona, ziyadifara kakhulu from one province ke to another. But ke siye sabona phaya kunama-issues around abantwana. Scholar transport siye sayibona it's a big problem because ufumana uba izikolo they are far from the homes,
and then abantwana kufanele they must walk long distances. Their road infrastructure is a challenge. The type of transport abantwana abazisebenzisayo ufumana kuba ezo transport, they are such that they are not fit for the road. Izikolo kune-issues zama-displacement. Enye siye sayibona ke ngezikolo kubana some of them infrastructure is falling apart, is not being cared for, service delivery, issues around the water, ama-accounts, abantu ba-complaina ama-accounts, abantu ba-complaina housing, you know, they've been on the list for too long, issues around water, you know, they just vary. It's a lot of issues. And again, the one issue that even took us to Constitutional Court amongst others was the issue of e-water. It was a case in Mpumalanga, abantu belwela amanzi, and where we are trying to then say to the court, sibe nama-powers okubana xa siphile i-recommendation, it should be binding. But again, unfortunately, court found otherwise. And unfortunately, we've got a community that is still struggling with water. And we need to then still drum it upon those that must provide e-water, being a government. Commissioner, siyaqonda into yokubana ezimeko uthetha ngazo ezityhilela izinto ezinzulu ngomzantsi Afrika nemeko yomzantsi Afrika kwaye izinto eziphambili ezenziwa nini kuqinisekisa into yokubana urhulumente namacandelo obucala ayaphendula. Mhlawumbe le komishoni ibancedisa njani abahlali uqinisekisa ukuba amaziko ayaphendula xa benze kakubi? Senza into ezininzi ke sizawukhipha our recommendations, so sizawubasapina ke kakhulukazi sibize even the ministers to come and answer before us ukuba why mhlambe the departments are failing in ensuring that the whatever service that people are require a big problem. So sizawubabiza then baze bazos answer apho why is there a challenge. When we finalize those matters, we would have come up with my recommendations. Our recommendations, yes, fanele siwathathe further, yes, wayise phaya enkundleni and esenzele ukuba inkundla ke yona isiphe another order. And then izaba la xesha ke kuzaba ne-execution. But before the judgment, what we have been doing is abantu ama-government bazawuvuma ukubana it is upon them to ensure that they provide the service. But bazawuzipha a time frame. So xa benga meet their own time frame, then we then take the matter further. But of late, it would look like we will find ourselves as Makoto, and that might take even longer. And for us, that is a bit of a challenge. But we are still committed to do it that way. And we have now decided to basisebenzisa again portfolio committees as responsible. So xa icase mayelana ne-education sizaya phaya kwi-portfolio committee relevant xa i-justice. So after we finalize ama-report ethu, because i-constitution ithi kufanele senze ama-research, xa sigqibile ke senze i-report. Lama-report ke siyawathebula and then siwayise phaa kuma-parliament, and then we are hoping uba i-portfolio committees zizawusincedisa to hold the government heads and then accountable bayenze that which we have recommended. Commissioner, landivumele ndithi #30for30. Enkosi kakhulu ngokuba nathi wabelene nathi kwingxoxo ebaluleke kangaka. Ube nosuku oluhle kakhulu. Ndiyabulela kakhulu nani nibe nosuku olumnandi. Right, mbukeli we-SABC lihaye besidlani indlebe naye umkomishinala uNomahlubu Khwinana, yena ke mbukeli usuka eSouth African Human Rights Commission. Masithi qhwi evenkileni ungagonqi, kuninzi sikuphathele kona.